Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär. Ɛ ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt Dubi la no̱ŋ jɛ thuk läri kä Man Nuäär TV. Kɛ thok nɛnɛ te naath ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay ni kɛɛl in ruɔ̱n 2026, bia ŋä guɔ̱ɔ̱r kä ciaarɛ jɛ kä bia tin kɔn bä lat bä bia kɛ liŋ kä bia kɛ bɛ ciɛɛr kä guɔ̱ɔ̱rä kä kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ. Kɛ yɛn ɛ kɛ tin gɔw tin nhɔakä ti kɔn la yɛn bä bi liɛŋ. Dhɔran cɛ baaw ni kä Bentiu ni kä Greater Fangak bänä kä Greater Lɔw a wee ni kä Eastern Nuer Jikäny a wä kä Eastern Equatoria, Central Equatoria and Western Equatoria, Western Bahr el Ghazal. Kɛɛliw cɛ baaw ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ canɛ nɛn thi̱n cɛ baaw thilɛ mi dɔ̱ŋ cinɛ tuɔɔk tin kɔn dɔ̱ŋ te moc moc rɛy piny wanɛ mɔ. Kɛ ti dɔ̱ŋ ca lat lɛ go̱r kä social media bi nɛy kɛ kam yɛ baadɛ cik la tuɔɔk. Bi nɛy tin kɔn tin go̱r nɛy wä bi nɛy kɛ kam yɛ bi nɛy kɛ yop a kam yɛ thi̱n. Bia guɔ̱ɔ̱r kä tin kɔn dɔ̱ŋ ba kam yɛ mi nan dɔ̱ŋ ba kam yɛ mi nhiamdiɛn. Kumɛ Salva Kiir ɛn täämɛ canɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ war cɛ declare against Lɔw Nuɛɛr tin kɔn te rɛy dhuaariɛn mun lualɛ nan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Kä kur nan dɔ̱ŋ ca declare kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn go̱o̱rɛ liɛŋ mi gɔaa kä kɔn diaal kɔn nɛy tin kɔn la Nuääri ɛ ŋuɔ̱t ɛ ka̱n Lɔw ka̱n kɛn la duŋdiɛn. Go̱o̱rɛ liɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö war nan ca declare, ciɛ war mi ca declare Lɔw kärɔɔdiɛn, ɛ war mi ca declare kɛ Nuääri kɛn diaal. Kɛ ɣöö mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ. Ko̱r nan ca tɛr ɛ ko̱r IO kärɔadɛ, yiäthni IO kɛ naath, kä ca jɛ wä lar ɛ kɛn nɛy tin diaal kɔn la ja̱a̱ŋ kä mobilization diɛn kɛɛliw, ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn kumɛ mi nan ɛn te rɛy Lɔɔkä kɛɛliw, mäni capkɛ, mäni detkɛ, kɛn diaal ca war ca declare against kɛn. Kɛ ɣöö inɛ ca riath tin diaal kɔn la riath manazama diaal ca kɛ gäk kɛ kɛn, thilɛ ICRC nan la nɛn yɛn la lɛ naath ca gäk rɛy Lɔɔkä kɛɛliw, thilɛ ram mi wee. Ca tin diaal kɔn tin la jiäkɛ ala manazama ni tin kɔn assistant diɛn kɛɛliw in kua la wa kam cap tin kɔn minority guard in tian tin kɔn ca jɛ gäk kɛ kɛn, thilɛ mi naŋkɛ mi dɔ̱ŋ bi wä rɛy Lɔɔkä kɛɛliw. Ca war ca declare kä Lɔw a kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy Lɔɔkä bi nɛy dhil yiëth kɛ Lɔw. Ka̱n ɛ lar ɛ kɛn ɣöö bikɛ yiëth kɛ IO. Kɛ ɣöö liɛŋnɛ jɛ gɔaa kɔn i̱ tin kɔn tin la kɔn ruac kä social media, mäni nɛy ti kɔn la yɛn ɛ liŋ bä. Ca war ca declare against Lɔw ɣöö nɛnɛ bi nɛy yiëth kɛ Lɔw, ɣän lɛ ɣöö nɛmɛ bɛ la thuɔ̱k ciɛ bɛ thuɔ̱k walɛ mi nanɛ tekɛ Lɔw. Min tekɛ Lɔw bɛ thuɔ̱k liɛŋnɛ jɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ mi nan dɔ̱ŋ ca lar ɛ nɛy tin kɔn tin kula kumɛ min jɛn cɔl rɔɔdɛ kumɛ kä South Sudan, kumɛ terrorist ɛn an dɔ̱ŋ tekä Junub Sudan. Cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat ɛn täämɛ ɣän min an dɔ̱ŋ bä kulɛ kam yɛ kɛɛliw rɛydɛ. Message ɛmɛ bɛ wä kä nɛy tin kɔn la Lɔw Nuɛɛr kɛɛliw. Mun ɛn an dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ kɛ cak thi̱n, kiɛ ci Kuoth cɛ cak thi̱n yɛ Lɔw. Mun ɛn an kä raan mi te thi̱n kɛ kɔr päthni la lar yɛn kɛ tëë wen ɛnɛ dee raan te thi̱n. Whether cikɛ wä rɛydɛ ɛn täämɛ cikɛ wä. Cikɛ wä bä ca Lɔw ca nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te gua̱a̱k köör ca kɛ tiam ɛ kɛn. Cikɛ dee tekɛ ruɔ̱n mi wac lar wä ci war ca declare against Lɔw kä wä Lɔw wac declare ɛ kɛn. Bia ŋa̱c yɛ Lɔw wen ɛnɛ war ca declare against you, amäni ɣɔ̱ɔ̱kun, amäni man pɛlɛɛnikun, amäni detkun. Nɛmɛ cɛ thil ɣöö nɛnɛ ŋɔl, cɛ thil ɣöö duɔ̱ny, cɛ thil ɣöö wiɛ gɛ̈r ji̱ kɛ wheelchair, cɛ thil ɣöö nɛnɛ jäli kɛ ciök da̱ŋ rɛw, thil ɣöö ti guic. Mäni duanynikun, mäni ciöörkun kä wiɛ ko̱r. Gaŋ nan la yɛn a gaŋ mun Lɔɔkä, la yɛn a gaŋ ni dhɔl Lɔɔkä mi nan. Ɛ jɛn ci tuɔɔk ɛn täämɛ ɣöö bi ben. Gaŋ ɛ jɛ kɛ jɛ, mobilization nan ca lat rɛy dhuaar ɛn täämɛ Bor, ca lat ɛ la ɣöö nɛnɛ yiëëthni na kɛ Lɔw, ka̱n lar yiëëthni na kɛ ɣa̱c ɣöö. Nuääri kɛ ɣöö bia tuɔɔk, ca tuɔɔk kä Nuääri, ca wee Nuääri yiëëthni kɔn kɛ Nuääri, Nuääri ɣä ca na ŋɔ̱ŋ kɛn kä South Sudan kɛ ruac ni ciaŋ kɛnɛ ko̱r. Thuɔ̱kdɛ mi cikɛ thuɔ̱k thi̱n, ci mobilization diɛn cɛ thuɔ̱k kä ɣöö Nuääri, ca bi wee kɔn ɛ Lɔw ɛ ti̱i̱ kɛ kɛn in kɔn gaŋ kɛ na piny. Moc kɛ na macakɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ maca, la ni wä ko̱r ɛ walɛ nɛmɛ bɛ thuɔ̱k kä kɛ, ɛ thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bɛ cop. Banɛ pek a kä Lɔw pua̱nykiɛn, ba declare ɛn war na rɛy Lɔɔkä kɛɛliw, banɛ kɛ joc kulum ram wä kään bɛ wä ro̱l buny. Bia liŋ ni a gɔaa yɛ Lɔw. Cuarɛ jɛ bi kui̱ li̱eŋ. Ca wee pua̱nykun bi na yiëëth kɛ yɛ ram wä kään kɛ yɛ bɛ wä ro̱l buny. A wa yɛn gäŋ yɛn na Riɛk Macar. Mɛ riɛr naath. Mundun, ɛ mundun ci Kuoth yɛ ca thi̱n. Mi naan bä kulɛ ka̱m yɛ. Mi wɛ wä tuɔɔk inɔ ca lar inɔnɔ ciɛ mi ci kɛn ɛ lat ɔ amäni cap. Bi riɛkdɛ kɛɛliw bi wä jɛ cap di kɔn la Greater Bor kɛn diaal. Riɛkdɛ ci bi jɛ Lɔw Nuɛɛr, Puɔl Naŋ, Makuei Lueth, Kuɔl Manyaŋ, Kiir. Gar diaal kɔn la supporter diaal mäni yɛn gar kɔn la gar Nuäärä. Riɛkdɛ ci bi jɛ Lɔw rɛy muɔ̱ɔ̱n Lɔɔkä, riɛkdɛ kɛn tin kɛ nɛy ti kɔn ba jɛ. Ram mi nhiam. Kɛ muɔthinin tin kɔn la muɔthinin Greater Bor kɛɛliw from Duk up to Bor. Nɛy diaal tɔ ba ciëŋdiɛn ba päl. Message nan go̱o̱rɛ wä dɔ̱ŋ ba ka̱m yɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn la military diaal in kɔn cia wuɔr cia declare against Lɔw. Bia ŋa̱c ɣöö ko̱r in täämɛ cɛ jiɛɛn kä Lɔw. Cɛ jiɛɛn kä IO mɔ yɛn a wä naŋ kɛ naŋ mɔ bɛ jiɛɛn kä IO bɛ wä kä muɔthinin. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn näk yɛn kɛ muɔthinin right now. Kɔn yɛn nɛy ŋɔaŋ kɛ ruac kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö muɔthinin cuɔrɛ tɛ̈rɛ jɛ la kum. Yɛn nɛy kɔn la ji̱ IO. Cia lo̱c cia declare against muɔthinin. Kɛ muɔthin mi ga̱k kɛ kuändɛ, ga̱k kɛ wäl, ga̱k kɛ wal ɣɔ̱kɛ wa cɛ bo̱thin, ga̱k kɛ nyin kɛ diaal kɔn kul tëk jɛ muɔthin. Kä wanɛ nɛ jɛ ni nɛnɛ i̱ dara muɔthin wec, dara kula muɔthin wec kɛ duɔ̱p in diɛn. Ca wuɔr ca declare against duac ni Lɔɔkä kɛnɛ ciöör Lɔɔkä kɛ ŋotkiɛn kɛ. Ɛn i̱ ɣöö message nan bä kulɛ ka̱m yɛ yɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ tin kɔn tuɔk ni kä Duk ɛ wä ni kä Twic East. Bia dhil bɛ raar kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn Puɔl Naŋ kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn ca yɛ jakä nɛy ti bia cieŋ ala nɛy ti vulnerable, cikɛ bia lɔ bi cieŋ ala vulnerable kä Jonglei State. Cikɛ kɛn ca declare against yɛn today. Ɛ kɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cia liŋ. Ani ɣöö nɛnɛ bi caap ti kɔn i̱ ti nhiam ni kɔn bi cuuc kɛ caap ti kɔn ala caap Greater Bor kɛn diaal. Ɛ kɛn ɛnan bia liŋ yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn nɛy ti ja̱a̱ŋ ti liŋ ŋuan mi ti ram mi rɛw dee bikɛ wa Nuäär kɔn cäŋ kɛɛl kɛ Jonglei State. Ala politician te riɛk ga̱a̱c thi̱n kɛɛl kɛ ni gar diaal kɔn lät kä Jonglei Bor. Kɛ nɛy ti yɛ kɛ tɔ̱ rɔ̱ ko̱r mɛm wa yɛ tɛɛr wa yɛ kui̱ tëërä kɛn nɛy tin kɔn bi cuuc. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn kɛn kɛ politician in lät Bor puɔ̱ny ni dhɔaar ba päl. Ɛn puɔ̱ny Bor puɔ̱ny ni ba päl ɛ kɛn. Kɛn puɔ̱nykiɛn kɛ Nuäär kɔn la Nuäär kɔn cieŋ ala ɣöö kɛn lät kä Bor kɛ ji̱ kumɛ. Ɛn ko̱r mɛ wa yɛ wä tɛɛr ɛ kɛn ala ɣöö tɛɛr jɛ against muɔthinin ko̱r tɛ ya riathkiɛn gä, walkiɛn gä, kuändiɛn gä, walɛ wä di kɛ tɔ diaal tɔ ya gä kɛn. Ɛn ɛmɛ bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi wa yɛ wä tɛɛr ɛ kɛn muɔthinin ku yɛn kɛ lɛ nyɔk cuay ko̱r rɔ ɛ ɣöö nɛnɛ yiëëthni ɛ la Nuäär kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Biɛ puɔ̱ny Nuäär ja̱a̱ŋkun kɔn tekä Greater Jonglei ba päl ɛ kɛn. Kä bik ja̱a̱ŋ ti kɔn kä gaat Nuäär kɔn la ja̱a̱ŋ tin kɔn tekä Greater tin kɔn te lät Bor. Bikɛ cuuc. Gaat Lɔɔkä ti kɔn te lät thi̱n bikɛ cuuc. Mäni ji̱ Pangak mäni ji̱ Ayod. Kɛ kur nan ba tɛr mi wä yɛn wä naŋ kɛ naŋ mɔ ala cia caap cia kɛ bɛ lɛy ciek ley nan lɛy kɛ kɛ ji̱ Ayod. Wä yɛn wä naŋ ni jɛ nɔ ba nɛn kɛn ciɛ mɛ ya nɛn kɛn tɛmɛ. Bia riɛk di bia wä jɛ kä bi wä jɛ yɛn gaat kɔn tin yɛn kɛ yɛn gaat Nuäärä ti te Bor i̱ tɛkɛ kum i̱ tɛr yɛn. Ko ca bi mɛ tuɔɔk wä nɛnɛ rɛy Lɔɔk nan ba control mɛn a kopɛ na bɛ ca bi tuɔɔk. Dee Yuay control, dee Waat control, dee Walgak control kɛ Nyirɔl, dee Akobo, dee Kɛn, dee Lɔw, dee tɛrɛ kɛn. Mäni ca nyɔk juc rɛydɛ, cɛ dee mäni pay bäŋuan, pay dhieec, kɛ pay bädäk, a kan nyɔk juc rɛydɛ Lɔw, cɛ dee tuɔɔk. So nɛ mɛ a message mi bia liŋ yɛn nɛy ti kɔn la Lɔw, kä mäni yɛn nɛy ti kɔn la Nuäär kɔn ti kui̱ ja̱a̱ni, bia ŋa̱c ɣöö ko̱r mɛ wa yɛ wä tɛr as a Nuäär kɛnɛ ja̱ŋ, yɛn nɛy ti kɔn tekä kumɛ kiɛɛr la Nuääri, bia thil luaŋ kä Jɔŋley. Kä yɛn ja̱a̱ŋ kɔn te Greater Bor kɛɛliw kä kɔn te ni kun Andiɔk. Ci bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci raan bi tuat dhɔrɛ ɛn walɛ kä ci raan bi mac thi̱n. Nɔmɔ ɛmɛ na nɔŋ dee kam yɛ, yɛn nɛy tin kɔn la tin la Lɔw, ɛ ɣöö nɛnɛ message ɛmɛ a wä wi̱cdun ɛ gɔaa cuarɛ jɛ pär wee, ɛ ɣöö puɔ̱ny kiɛɛr cɛ ko̱r, cɛ declare against yɛn pua̱nykun. Ala ɣöö kɛn go̱o̱r kä jɛ kɛn ɣöö mundun ɛnan la mun lɔl nan, bia jɛ ba̱ny piny, a thil ram kɛl mi bi te thi̱n. Min dɔ̱diɛn nan bä la̱r ba ka̱m yɛ yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, mi la rɛwdɛ. Ɛ la ko̱r ni mi kɔn canɛ ga̱a̱c kɔn Nuääri. Min gäi kɔn ɛ kɛ jɛ jɛ mɛn, la nɛy ti ŋuan ruac thi̱n kä la nɛy ruac thi̱n. Gäi kɔn ɛ kɔn ɛ South Sudan ɛ kɛl. South Sudan ɛ kɛl. Kän täämɛ kä ja̱a̱ŋ tɛ̈r kɛ jɛ kɛn ɣöö South Sudan ciɛ kɛl Nuääri ti ri̱i̱ banɛ kɛ woc mun inan la mundiɛn hel banɛ lɔ cäŋ free kä South Sudan. Message ɛmɛ liɛŋni jɛ gɔaa. A kɛn kɔn go̱o̱r kɛn kɛ ti koc kɔn banɛ speech ciɛn ɛ guɛy ni kä ruac na ruac kɛ kɛ. Ruac na lat kɛ kɛn biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r puɔ̱nydɛ wɛɛ i̱di. Lakin kɛn ca jɔk yɛn ca moc kɛ ka̱kɛ ca bɛɛr Junub Sudan an ca la thi̱n kɛn nhial. Pinydiɛn ɛmɛ tɛ̈r kɛ jɛ ɣöö Nuääri wuɔcnɛ kɛ a thilɛ kɛ ram kɛl bi liɛŋ. Ku ga̱a̱dɛ kɔn la gaat kɔn lät kɛ kɛɛl kua jɛ lɛ kui̱ kɛn. Ca jɛ ŋäc kɛn kɛ kuän ɣöö muɔc kɛ kɛ kuän ɣöö ba ji̱ jiök ja̱ŋ wä näk dämuɔɔr ɛ lar kɛ Gordon Kɔaŋ ɣöö i̱ wä näk dämuɔɔr ba ji̱ ben jiöm duɔ̱ɔ̱r. Kua jɛ la latdä kɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi dämuɔɔr wä näk i̱ run mi kua kɔ thuk kɛ juc kɛn diaal kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Bikɛ bi luny kä ji̱. Ciek kɛ jundi ala wukil a rip jäŋä wukil a rip leny a li̱w ɣöö wurɛ cɔali Makal Kuɔl nan ca kam. Operation in täämɛ kä Jɔŋley. Jundi la Arip, wakil Arip. Leny kɛ jɛ, lenyɛ liwɛ kiɛ priek nuäärä mi te kɛɛl kɛn täämɛ kä gar kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r. Ko̱ la pat dee liwɛ nuäärä mi te kɛ la gaay kä katibe kä thil ram mi ri̱t. Ɛ lɛ ŋun ɛmɔ. A ɣöö nɛnɛ kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ̱diɛn rialikä ala nɛy ti ca jɛ go̱o̱rä kɛn ɛ ɣöö kä nuääri ca kɛ go̱o̱r kä kumɛ, lakin kua ilɛ kui̱ ɛ mi̱eth tin kɔn ɛ lɔcdiɛn nyɔt. Tin cɛ lɔcdiɛn nyɔt kuec kɛ jɛ kɛn. Nɛmɛ ɛ message mi bä ka̱m yɛ yɛn nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛnɛ war ca declare against nuääri go̱o̱rkɛ jɛ puc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn pa̱nykiɛn kin ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bi nuääri bikɛ dhil jiɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱n kiɛ bikɛ la vulnerable kä South Sudan. Mi ci bi mɛ tuɔɔk. Cɛ bi mɛ tuɔɔk. Nuääri cikɛ dee mɛ vulnerable. Ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛn täämɛ. Ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛn täämɛ yɛn nuääri cuarɛ jɛ bä ga̱a̱c ɛ jɛn the last. La kɛn a lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ wuɔrɔ ni walɛ nɛmɛ ko̱r ɛmɛ te rɛy lɔɔkä mɛ ɛ jɛn the last ko̱r kä ɣöö a i̱ ɣöö ca bi nyɔk kɛ liɛŋ. Ci nɛy a i̱ ɣöö nyɔk kɛ liɛŋ, ci nɛy nuääri thuɔ̱k kɛ nyɔk kɛ liɛŋ ɣöö bɛ riɛt. Ram mi nhɔk jɛ bɛ rɔɔdɛ thɛlɛmu bɛ ben lät piny ɛ wanɛ bäth bɛ bi jal muaali. Mäni yɛn cuɔr jɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r ca declare ɛ ɣöö ɛ jɛn the last ko̱r. Mäni yɛn nuäärä kɔ̱kiɛn ŋa̱th jɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ jɛn the last. Lɔw ɛ ti̱i̱m wäkɛ wä yiëëth kɛ jɛ, wäkɛ wä yiëëth kɛ nuääri. Wäkɛ wä yiëëth kɛ nuääri, wäkɛ wä yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ kɛ lɔw. Bikɛ yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱, mi wäkɛ wä nyan ɛ cakɛ juuc ɛ kɛn ɛ cikɛ bi loc jɔk. Kɛ juɔ̱cdiɛn jathin ca bi lat kɛ social media. Ba lat ni yɛ mi nan bi min buk lɔ tuɔɔk ɛ last kɛ jɔakdɛ. Mi wɛ kään ɛn ɛmɛ ci ka i̱ wä kɛ juɔc gaarɛ kɔn la lɔw ca kɛ juɔc ɛ kɛn. Ɛ bɛ tekɛ cam dɔ̱diɛn. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn the last ko̱r ran ɛn ɛmɛ. Thilɛ kɔn ko̱r mi dɔ̱ŋ. Ti kɛ ko̱r gua̱a̱m ti thi̱n ɛ yɔn ɛ macdu. Ti nikä ti Eastern Nuer Jikäny, ti kä Central Nuer, ti kä Western Nuer, ti kä Equatoria. Duec macdu yɛ gua̱a̱r nan duec yɛ thi̱n. Ko̱r mɛ tekä Jɔŋley ɛ jɛn the last ko̱r kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Junub ɛn täämɛ. Mi wä yɛn nɛn ɛ wëë yiëëth ɛ run ɛ wëë kɛ wä nhiam. Ɛ wëë yɛn ɛ nɛn ɛ wëë rom ɛ wëë yiëëth. Mi wä kɛ buɔ̱m kɛ kɛ ni̱n kiɛn da̱ŋ rɛw ti tekɛ ko̱r kui̱ kɛl bi rɔ bar rɔ ɛ jɛn thuɔɔkdɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ruac. Mɛ cä la̱r yɛ mɛ ɛ jɛn thuɔɔkdɛ. Ko̱r ɛmɔ ni̱n kɛ da̱ŋ rɛw ko̱r kui̱ kɛl ɛ ba joc ɛ bi rɔɔdɛ bar rɔ. Ɛ jɛn thuɔɔkdɛ. Mi wee joc ni a i̱ wee kui̱ mɛ. Kalas. Mi wee joc ni kum bia ŋa̱c mäni Jubɛ. Cɛ thuɔɔk. Thilɛ ko̱r nɔŋ ban tɛɛr. Yɛn nɛy diaal rɔ bia ka̱n töŋ kun banɛ wä thi̱n. So nɔmɔ a message nan ba ka̱m yɛ wee yɛn nuääri cuɔ̱ŋ ɛ bum kä liɛŋɛ a gɔaa kä tiɛɛdɛ jɛ ko̱r ɛmɛ. South Sudan mi wee wa ruacdan ɛn ɛmɔ. Wee wa ruacdan kɔn nuääri diaal. Mäni ja̱a̱ŋ kiɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn wee wa ruacdiɛn nɔmɔ ɣöö nɛnɛ go̱rkɛ ni ɣöö dee nuääri dee woc South Sudan cɛ kɔn bi naŋ. Cɛ kɔn bi naŋ ala wä bɛ la country kɛɛl kɛ kɔn nuääri kɛ ja̱a̱ŋ banɛ cieŋ peaceful kä South Sudan. Mi wee wa ruacdiɛn mi naan lat kɛ kɛn kɛ ruac naan bia wä jiɛ riet ɛ lar kɛ kɔr wun mi bi ben kiɛ kɔr ko̱r mɛ. Kɔr ko̱r mɛ, thuɔk ko̱r mɛ. Mɛ ba tɛr kɛ Jɔŋley yɔ. Riet ɛ cä lar bia wä jiɛ kɛ thuɔk ko̱r mɛ. Ɛn ɣöö puɔ̱nydiɛn ca jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ dhil cieŋ kɛɛl kɛ kä South Sudan. Kɔn kɛ ji̱ South Sudan banɛ cieŋ. Tɛr kɔn ko̱r ɣöö gɛ̈r nɛ regime. Kɛn tɛr kɛ ko̱r ɣöö nuääri canɛ kɛ go̱o̱r ka ya kɔn cuc kɛn. Mi a kac kä gar bia lar. Kɛ liŋ kɔn kɛ kɛn diaal nyinkiɛn kä ruac kɔn kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Ruac kɛ kä ɣöö nɛnɛ kɔn pa̱ny kɔn ca jɛ go̱o̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ dee South Sudan dee kɔn cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Lakin go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ banɛ cieŋ ala ɣöö nɛnɛ ba kɔn woc ɛ kɛn ala nɛy ti thilɛ mi go̱o̱r kɔnɛ kä South Sudan ala banɛ cieŋ vulnerable. Lakin mi ci bi tuɔɔk, cɛ bi tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ mun inan banɛ bany kɛ thia̱k ni ɣöö dhɔr banɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö ko̱r mi cɛ ku jiɛɛn däm bɛ kɔn thuk kɔn kui̱ni kɔn diaal kui̱ ŋän kui̱ mɛ dhɔr inan banɛ jɛ da̱a̱k. Ku ɣöö kuɛl guic kɛ nɛy ti pen kɛ kɛ wal, pen kɛ kɛ kuän, pen kɛ kɛ ŋu. Ɛmɛ nan dee kɔn kulɛ luäk thi̱n ɛn dhɔr ɛmɔ kä kɛ ɛ lɛ ŋu, kä min dee kɛ luäk thi̱n ɛn täämɛ kä kɛ ɛ lɛ ŋu, ku kɛ caap tin kɔn tɛɛr kɔn kɛ kɔn diaal. Ku min bia kulɛ naŋ ala message dun kiɛ dɔ̱ŋ bia kulɛ ŋa̱c ɣöö min nan ci ma thuɔ̱k kä kɛ. Ɛn ɣöö ca tɛɛr jɛ la ɣöö ba mun Junub i̱ ba cieŋ, ba caap kɛ ba kɛ cieŋ i̱ kuɔl bikɛ pa̱a̱r. Caŋ kɛ ni jɛ ɣöö nɛnɛ bi caap ti kɔn la caap nuäärä kɛ kɛn i̱ kɔn bi cuuc ni kɛn mi ca i̱ ŋäc ɛ kɛn bikɛ wä gua̱a̱k guic kɛn ɛmɔ. Ɛŋu mi la ga̱a̱k kɛ ni kuän nuäärä kɛn walkiɛn? Gɔ wal gan kɔn kam kɛ gaat. Ɛŋu mi la ga̱a̱k kɛn kɛ? Ɛŋu la bok ni caap ɛ kɛn waŋ kɛ kɛ kɛn? Ɛŋu bok ni kɛ mɔ gaat kɛn man? Mi nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ South Sudan puɔ̱nydɛ kɛ kɔr run ɛ ti̱ti̱ tuɔɔk kä ko̱r bi tuɔɔk ɛ wee kɛ wä cɛ kɔn bi luäŋ kɛ naŋ kɛ ja̱ŋ for good. Ko̱r tɛɛr kɛ mɛn tämɛ kä Jɔŋley banɛ liɛŋ kä mi naan bi rɔɔlɛ. Dhɔr inan banɛ da̱k ni däärä kä. Kuɔn täämɛ bi ku tuɔɔk täämɛ ba kulɛ kui̱c. Mi wa kɛ wä gäär nɔ kɛ kɛn kɛ organization ni diaal nɔnɔ kɛ lian Nuäärä. Thia̱kɛ lɔ̱ŋ ɛ wen ɛn ɛ Nuäär bɛ dee rɔ̱diɛn declare kɛ mi naan ɛ go̱r kɛ kɛn. Kuɔn mundiɛn tɛ liɛth tɛ bɛl tɛ ɣɔk tɛ ŋu. Dee kumɛdiɛn dee rial kä kɛn dee organization kɔ̱kiɛn dee kɛ ben. Li̱i̱p kɛ organization kä Juba. Nɔmɔ ka̱n ŋa̱cni jɛ Nuääri. Message nan bä ka̱m yɛn Ja̱a̱ŋ. Ka̱n ŋa̱cni jɛ Nuääri wen ɛnɛ mi lät yɛn ɛ go̱r yɛn wen ɛnɛ bi population Nuäärä ko̱ te Nuäärä kä ni liŋ ɣän ca ŋa̱c. Ni mɛ tɛ̈r kɛ jɛ ko̱r mɛ tɛ̈r ɛnɛ 2013. Mani mɛ yal bä tɛ̈r kɛ social media. Ŋa̱c jɛ wen ko̱r puɔ̱nydɛ Ja̱a̱ŋ go̱r ni wen Nuääri ba kä marginalize bikɛ la nɛy ri thil luɔt kä South Sudan. Wa nhɔk kɛn wen bi cäŋ kä South Sudan bikɛ dhil cäŋ. Ala nɛy ri thil luaŋ kä thilɛ kɛ riet. Mi wa ilo̱o̱k kɛn ba rɔ moc dhɔriɛn. Ɛn ɛmɛ jɛn ci ben ɛ täämɛ. Cɛ ben ɛn tämɛ mɛ ruac kɔn ɛn tämɛ. Ko ɛn ta̱a̱ nan humiliation ɛn a lat kɛ kɛn ɛn tämɛ. Ɛ mi lat kɛ wen ɛn ɛ kɔn banɛ wä gua̱a̱r nan ɛn go̱o̱r kɔn ɛ. A kɛn ɛ kɔn banɛ wä gua̱a̱r go̱o̱r kɔn ɛ. Gaat kɔn ɛ kɔn kul te kɛɛl kɛ kɛ ca jɛ ŋäc ɛ kɛn ɛ wä mi lat kɛ Ja̱a̱ŋ ilɛ ŋu. Min kul a gua̱a̱r ɛn bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ gaat ɛ jɛ mɛn. Ɛ wee ji̱n wut Nuäärä bi wut Jäŋ ɛ ruac nhiamdu ɛ wee kä Nuääri ti̱ti̱ banɛ kɛ woc banɛ nyuɔ̱th kɛ ba rɔ woc South Sudan thil ram mi bi thok rɔ nyɔak kam nhial. Ɛ wee bi ruac kä South Sudan kä ti kɛɛl ɛ kɛ kä ba i̱ jiö ji̱n i̱ ji̱ ram kɛl mi bia ga̱a̱c operation mi bi ko̱n naŋ cɛ kɛ Makal Kuɔl. Ɛn ɛmɔ kui̱ lɛ liŋ i̱di. Ko̱r mɔ dee riek kulɛ wä tɛɛr i̱di nä mi can wee guic kɔn. Mi can wee guic kɔn. Nyɔk kɔn tɛɛr i̱di. Dee kɔn a tɛɛr di, a ko̱r mi yɔk ɛn ɛmɔ, mi an a wee guic kɔn ɛn täm. Canɛ dee luɔ̱ŋ mi tɛɛr kɔn. Derɛ kulɛ tɛɛr di ram mi ciek ɛn ɔ. Makal Kuɔl kɛnɛ nɛɛkɛ. Ikɛ ni bi Puɔl Naŋ kulɛ ruac kɛnɛ Gäräŋ kɛnɛ Gat Nal Acuali ŋu tin diaal kɔn ruac. Kua jɛ lɛ buc ko̱ mi nan mi ci wee guic jɛ buɔ̱c kɛnɛ ji̱ la ji̱n. So message ɛmɛ, ɛ message mi bi wä kä yɛ. Kä ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛmɛ nanɛ lät Ja̱a̱ŋɛ a humiliation mi lat kɛ kɛn kɛ 1000 years to come. 1000 years to come. 1000 years to come. Ko̱ra mi gä innocent ni tin diaal kɔn, muɔth ni diaal kɔn. Cap wec kɛn diaal kɛ kɛn kɔn la go̱r kɛn kɛ kumɛ. Ko̱ kɔn ji̱ IO nan ku ko̱l a tɛr go̱r ni cap Junub Sudan. Mäni cap Ja̱a̱ŋ ni kɔn te kɛɛl kɛ. Kumɛ cɛ go̱r cap Junub Sudan cɛ kɛ cap Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ go̱r. Go̱r ni wen ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn wuɔc kä South Sudan bɛ do̱r 63 tribe. 62 tribe bɛ ku lɔ cɛŋ jiäk. Message nan go̱r kɛn. Kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti rim wa rɔ̱diɛn wuɔc bikɛ jiɛn ba 62 tribe kä South Sudan bikɛ ku lɔ cɛŋ slavery kä kɛ. Koni tin kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ wen nɛ mɛ yak na wɛ ba riɛk na riɛk gan Junub ni ba woc kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛ ni tin kɔn la ji̱ SPLM-IO. Ni kä jur mänä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ca ŋa̱c yɛ kɛn nɔmɔ ɣöö mi wɛ wä lät cɛ bi gɔaa kɛ kɔn Ja̱a̱ŋ. Ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti ri̱i̱ŋä mi wa kumɛ wä jiäk kɛn kɛl kɛ jur. Mananɛ ma cɛ bi gɔaa kɔn go̱o̱r kɔn a cikɛ po̱c. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ mɛ cɛ jiɛn ɛn täämɛ mi la̱rä yɛ ko̱r kua tɛ̈r kɛ 2026. Cɛ jiɛn kä kum mi na la kɔn a lat ɛ wen ɛnɛ ba tɛ̈r la kumɛ ɛ kɛn Ja̱a̱ŋ. Ɛn täämɛ ca tɛ̈r ɛ kɛn a la Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca tɛ̈r ɛ kɛn a gɛɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Lakin kä ca lat ɛ kɛn ɛ wen ɛnɛ nɛy ti kɔn la moc Riek Machar tɛn kɛn ɛ tɔk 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 kɔn Riek Machar kɛ Lɔw kɛnɛ Jikäny. Kɛ ji̱ Central Nuɛri la Lɔw kɛnɛ Jikäny. Kɛn i̱ tin kɔn go̱r kɛ kɛn ca jiäk kɛn i̱ kɛn i̱ tin kɔn tin jakä Riek Machar kä ɣöö bum. Mi ci bi kulɛ tuɔɔk kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer ɛn tɔ Lɔw thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ba mun ɛn a la mundiɛn dee ba̱ny wur jäŋ cɛ dee tuɔɔk. Thia̱k ni ɣöö mi ci Nuäär kɔ̱kiɛn ɛ cikɛ surrender dee kɛ ji̱ Eastern Nuer kɔn la Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Central Nuer ɛ Lɔw kɔn dee kɛ cieŋ kɛ ciaaŋdiɛn a bikɛ tekɛ ji̱ da̱rädiɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn enough ɛ jɛn ɛ ŋa̱c yɛn nɔmɔ dee tuɔɔk kɛ. Thilɛ mɛ dee mɛ tuɔɔk wä bi Lɔw ti kɔn kɛnɛ Jikäny ni kɔn la Eastern Nuer Jikäny i̱ dee kɛ surrender i̱ bi kumɛ Kiir bɛ kula kumɛ diɛn bi kula jal muali cɛ bi tuɔɔk kä Eastern Nuer Jikäny kɛnɛ Pan kɛnɛ Lɔw Nuer. Cɛ bi mɛ tuɔɔk. Cɛ bi mɛ tuɔɔk. So nɛmɛ ɛ mi dee la̱r yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö war ca declare against Nuääri kɛn diaal. Mi dɔ̱diɛn nɔŋ dee nyɔk käm yɛ commissioner bɛ ta̱a̱ Akobo County ni former commissioner ni James Kueth Makuac ɛ wec kɔc. Ca jɛ woc pan cɛ jiɛɛn cɛ wä dhɔrɛ ɛn täämɛ ci ram in dɔ̱diɛn. Mɛn kula new commissioner bita Akobo County ni John Wiyual Lul Camkuay in täämɛ cɛ muktab dɛ cɛ käp. Gar kuɛ la tɛth luaac mi di̱t mi cia nɛn ni nu gar kä ji̱ Akobo in täämɛ la wä na gul kɛ te kä thiec in wän kui̱ kɔn. In täämɛ cikɛ bä raar ŋueŋ kɛ IO ɛ jɛn ni jɛn duun caap i̱ ɛ freedom in caap. Ɛ la wä jɛn na la duundiɛn ŋueŋ ni kɛn thaat bɛr nan kula muktab muhafaz. Very confusion mi ci wä gaar. Ala wä ram mi nan te kuɔr ni yɛn a confuse ca kui̱ kɛn. Ɛn täämɛ mi ci ram mi kula ran IO cɛ ben ca lar wä kala ci riɛkdiɛn cɛ thuɔ̱k. So mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ ci caap Akobo kɛn cikɛ gɔw. Ŋuäŋ ni kɛn kɛ nyinkiɛn kɔn bä tin kɔn lat kɛ kɛn cikɛ la free ci IO nan ɛ go̱r kɛ kɛn ca duniɛn ca salem wä kɛn ma päthdiɛn täämɛ jakä muktab run wanɛ mɛ nyuur ni kä muktab. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ wä bia ŋa̱c yɛn Nuäär diaal ɛ wä. Ɛn ɛ kɔn ti mi ca hostile mëëdan ma thiec nan bä nyɔk kɛm yɛ. Ni from Akobo wä ni kä Nathɛr wi̱i̱ diaal tɔ wi̱i̱ ni kui̱ mi. Ɛn ɛ kɔn ti mi ca hostile mëëdan ɛ kumɛ ba bok kɛɛliw thilɛ kɔn ti mi ba päl kɛn. Whether cäŋ ci na te ko̱r dämɛ rɛy lɔk kä diɛ kɛ dhil i̱ bok. Thilɛ kɔn ti mi ca bok kɛ. Lakin ɛŋu mi la gɔɔy gaat mi yakɛ nä Nathɛr te Nuɔr te lɔcdɛ kɔn. Cakɛ nä kä Laŋkɛn te Nuɔr te lɔcdɛ kɔn, a nä Wuror cakɛ nä kä Fangak te ram mi te lɔcdɛ kɔn. Even though yɛn wakɛ nä bä kä Kop bä thilɛ ram bi lɔc tɛth. Wakɛ nä kä kui̱ yiër kä Fangak bä, wakɛ nä kui̱ yiër kä Fangak thilɛ ram bi lɔc tɛth. Wakɛ nä kä Western Nuer bä thilɛ ram bi lɔc tɛth kä kɔn. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ liɛŋ agɔaa kä banɛ kɛ ŋa̱c agɔaa. Mɛ ɣöö nɛnɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kä ja̱a̱ŋ. Ca lɛ ni ɣöö nɛnɛ banɛ ko̱r banɛ jɛ tɛr. I̱ ba tɛr la ɣöö caap Junub Sudan la caap ti kɔn ti mun Nuɔrä kɛn diaal kɛ caap kiɛɛr ti la nɛɛkɛ ti tɛr ɛ ko̱r. Mëëdan ko̱o̱ŋ ko̱r tɛr jɛ kä Nathɛr. Mëë la jälɛ gany gany ni jal jal ni kä Nathɛr. Mëëdan ɛ ŋot mëë tekɛ dɔɔr ni. Ko̱r tɛɛr yɛn ni tɛkɛ Warap mi cɛ wä jal thi̱n jal jal, tɛ Bor wä jal thi̱n. Ciɛ tɛkɛ Rumbek wä jal thi̱n mëëdan. Tëë diaal la cam tëë la gɛr jɛ kui̱ ni cikɛ ji̱ Nathɛr. Cikɛ Nuɔri ni kä Nathɛr. Mëë kuɛl jɛ ni kumɛ Junub Sudan nä. Cɛ caap kɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ guic ala wä nɛn kɛ caap kɛ. Cɛ guic wä kɛ caap kɛ. Guic ni wä nɛnɛ jɛn ni kɛ ni kɛ i̱ ja̱a̱ŋ guic kɛ ni kuäär. Kuäär ba gaŋ thi̱n kɛ jäŋ. Kuäär ba gaŋ thi̱n kɛ jäŋ. No. Ram mi gaŋ thi̱n kɛ jäŋ, ram mi jiön ji̱ ji̱n moc rɔɔdu country du kä rɔɔdu. Lɛn mi a lar yɛ gɔaa yɛ Nuɔri. Ram mi jiö jɛ, ram mi lar yɛ dɔ̱ ni kɔn Nuɔri, ram mi lar kɔn ɛ kum ni mɛ kum ɛ dan kɔn Nuɔri, yiëë ni kɛ gɛbɛl ɔ ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛ kum ɛ dan kɛ. Manar ma yan ɛ naŋ yan nɛy ti jiö wä wuɔc rɔɔdun kä kum, moc rɔɔdun dundun kärɔ. Ma ca lar kɛn dee kɔn di can jiön kɛ wä muɔc rɔɔdun dhɔrun kärɔ. The same mi na lat kɛn tɛmɛ kɛn ja jiök ni kɔn wä yɛn Nuɔri muɔc rɔɔdun kɛ dhɔrun kärɔɔdun ci nɛ yɛ go̱r kɛ kum South Sudan. Ba jur nyi tian kɔn tuɔp tuɔp tian kɔn population yɛn tɔnan ba wi̱i̱ lɔ cäŋ jiäk thin bik lɔ nyuur wi̱i̱diɛn. Ca thuɔ̱k jɛ nan go̱r kɛ kɛn. But war mi wanɛ wä naŋ inɔ, wa yɔ naŋ inɔ kɛn ja̱a̱ŋ ciɛ mi ca naŋ thi̱n in täämɛ wä teni kɛn ka agɛ Nuɔri. Ga cɛ bi gɔaa gal. Kä ɣä la ɣän la guic ni mi ŋa̱c ciɛ man Nuɔri cɛ bi gɔaa. Mi wa yɔ wä naŋ inɔ kɛn ciɛ mi kuan a mobilize inɔ mɔ cɛ bi gɔaa kɛ. Ti̱ti̱ kä ti bi banɛ liŋ. Ala wä ni tin kɔn la ja̱a̱ŋ Buɔɔr, kɛ ja̱a̱ŋ Duɔw, kɛ ja̱a̱ŋ Twi East, bikɛ la be careful, bikɛ care, ba ji̱thkiɛn lɛp agɔaa, kɛn ko̱r ɛmɛ. Kɛ ko̱r nööŋ kɛ kɛn, nööŋ kɛ ni jɛ la wä nɛnɛ yieth ni kɛn, wuɔc kɛn ni lɔw kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nan, mi ci bi tuɔɔk. Mi ci bi tuɔɔk. Ɣän dee la ruac mi ciɛ kɛn ɔmɔ ɣän ɛnɛ, ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣän ɛnɛ bia kɛ liŋ agɔaa, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kiɛ yɛ lɔw be careful yɛn diaal, cua lɔ rɔɔdun kä detkun ɛmɛn ɣɔɔkun kɛ wä front line. Thilɛ ram kɛl mi dop piny wan mɔ. Ko nɛy ti la gak wäär ti, ca kɛ mislead ɛ gar na la commissioner yɛn nan. Kɛnɛ Makuac Tut. Ci Makuac Tut kɛnɛ commissioner nan te kä yöt, cɛ kɛ mislead ɛ ɣöö nɛnɛ, thilɛ wä ko̱r mi tɛ̈r kɛ ba development ba nööŋ. Development dee wä ŋa̱c ɛ Makuac Tut mi kän gɔ̱a̱r kä mi la gua̱n wal. Derɛ jɛ wi̱ni ka̱ŋ gat a yöt kɛ jɛ. Derɛ jɛ wi̱ni development. Development ɛ ka̱n lat ni kɛ 2011 ɛ cu kumɛ South Sudan. Development mi ka̱n lat kä Juba. Dee kɛn ɔ lat wi̱ni. Gaat kɔn te kä yöt ca kä ka̱ŋ ɛmɛ kuac tut. Ca ba mi diaal kɔn mäni ɣa̱c ɣöö mi ɣa̱c ɣöö rɔk rɔk nan kuŋ wä thi̱n ca ka̱ŋ ɛmɛ kuac tut kɛ ɣa̱c ɣöö jakä Northern Ayod. Central Ayod nan kɛɛliw kɛnɛ South dɛ kɛ jiɛ kuŋ. Mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛnɛ i̱ ti kɔn ca kɛ cuɔ ka̱ŋ ɛmɛ kuac tut. Ci ma kuac tut kä ka̱ŋ ciɛ gua̱n kuɔth kä wal. Ni kuth mi ya nɛn mi ran tɛ kuɔth mi la ŋuŋ mi la roc mac ciɛ la tɛ kuɔth mi la ŋuŋ lɛpdɛ kä ca iluɔ̱ŋ. Kä wal kɛ ti kɔn cɛ kä ka̱ŋ lakin the last. Ko jɔc ɛn ɛ wen ɛn ɛ la ka̱ŋ kɛ kɛ ma kuac. Näk ɛ da nak ni gat Pangak nan dee ji̱ Ayod kän yi weth. Kä kɛn Greater Pangak da kän ci weth. Whether lo̱w jɛ kä nhɔw jɛ ji̱ ran Ayod ba lat puɔk wut kɛ ɣöö mɛmɛ ɛ kac. Gat Pangak mi dan nakä kɛ thiäŋ kɛnɛ lak nakä kɛ mëë dan ɛ ja̱a̱ŋ. Rɛy yiëër kɛ ŋu kä kän kɛ cikɛ wee bikɛ wä thi̱n. Wi̱c mi ji̱ ma kuac tu la moc jɛ yo̱o̱ ba jiɔk kɛ yi wä. Ji̱n mi nakä dee muɔɔr kɛ kä duki ci wee ɛ ji̱n ŋa. Kɔn ɛ diaal in tämɛ. Kɔn i̱ diaal tin tämɛ te kɔn ɛn tämɛ. Na mëë a näk kä Nathɛr ni ŋa i̱ cuc kä kɔn diaal. Mëë cakɛ näk kä Nathɛr ŋa kän cuc kä kɔn kɛ män kɛn gaat kɛ ŋuɛ̈tni. Mëë cakɛ näk kä Pangak ŋa kän cuc. Ŋa kɔn diaal la cuc kɔn. Kɔn cɛ kɔn ŋuɔ kɛ yiër kɛnɛ dho̱r. Mi cɛ pɛn wanɛ mɔ ma mi la yɛn a liŋ ɛ lɔw la yiëë kɛ kɛl kɔn ti nan jɔk thil ram la päl na ko̱rɛ. Ɛ mi la̱t kɛ tet ɛ wen ɛnɛ ko̱r ca bi tɛr ram kɛl kɛ ruaadɛ. Ɛ jɛ nɛn yɛn la näk kɛ diaal kɛɛl ɔ kɔn näk bä wɛ kɔn wä naŋ bɛ duɔl duɔl. The same kä yɛn ɛ kɔn te kä yöt dee ji̱ Pangak nak te yɛn nyuur. Okay. Pany ɛn dhämän ɛmɛn täämɛ bi kɛ̈r kul ɛn tekɛ message ɛ thok pan cɛ jiök wä ni ko̱r mɔ bi mɛ wɛ rɔ wakɔ wä joc kɛ nɛy tɔ̱. Gɔɔydiɛn wä ba joc lɔ wakɔ wä joc. Tekɛ something mi bi happen. Kä kum nan te kä yöt kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ a yöt. Kä mäni puɔ̱ny nɛmɛ kuac tut bä a tu bɛ tekɛ problem mi wɛ kään cɛ iŋäc ɣöö mi naan lätdɛ ŋu ko kum ŋa̱c ɣöö naan te rɛy lɔɔk cɛ go̱o̱r. Message naan nɔŋ ba ka̱m cɛ go̱o̱r. Kä ŋa̱c ɣöö ba kɛ juɔc kä te kɔn bee ba kɛ juɔc ni ɛn tämɛ thilɛ cikɛ bi cuɔ̱ŋ. Kum naan bee mi liŋ yɛn a declare thilɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ ɣöö ya declare ti kɔn ba kɛ juɔc lakin juc jiɛn ji̱n ma kuac tut gɔaa ni ɣöö nɛnɛ ba i̱ wä jiɛ. Ɛ ci rɔɔdu rialikä kiɛ ci kum naan te kä yöt ɛ ciɛ moc kɛ warning kiɛ ci wä rɛydɛ ba i̱ ku lɔ luak kä dun. Ani kaliel daŋ jok retin kɛ didi. Werkɛ ben, werkɛ ben kä Nyabar, Nyabar cie duŋ jaŋ. Udu udɛ thɔr man jɔŋ bä yam kä cie man bul pa duay. Rɛy dhɔaar a gal pa ŋaw man thur wan. Jori jori ci ye zidan di an mat kɔn. Wei an kɛ duk dhɔaar udu cie läŋ kɛ liay wut. Ba gor bul kuɔl ni duk kiɛr ya pay kɛn ci lɛ wi̱i̱ kɔn. Yin were kɛ nyal jiɛn tiaŋ. A tëë kɛl mi go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱c kä bä lar kɔn nuääri diaal tin kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ba gat nuääri ba wä nööŋ kui̱ mi. A ba wä nööŋ kui̱ mi. Ba wä nööŋ a bä bi yiëël kɛ nuääri ti̱ti̱ ti kui̱ mɛ. Ŋuɔ̱t kɔn kɔn nuäär kɛl. A dee kɔn ŋuɔ̱t ji̱n gat nuäärä nɔmɔ kua ciɛ muɔ̱ɔ̱rä bä ruac tetdä du. Nak kɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱rä tetdä du kä ji̱n i̱ ji̱n gat nuäärä a lar kɛ jɛ bi yiëëth na a gɛn nuääri. Kä a ca lar jɛ bi yiëëth na a gɛn a i̱ ɣöö kuɔ movement dhatu ba lar kɔn ko̱r mɛ ca nɛ declare kä a i̱ ɣöö. Ma mi ca lar ɣöö ko̱r ci nɛy declare kä a i̱ ɣöö ca muɔth ni in diaal kɔn ca kä lony bä ya kam kuakiɛn, kam kɛ ɣɔɔkiɛn, kam kɛ mi̱thkiɛn, kam kɛ walkiɛn, lial kɛ ŋuɔkiɛn. Dee cuɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r cäŋ bi̱i̱kɛ yäŋ ni ɣän mi ca wä wa̱a̱kɛ yɛ yu nhɔk ɣɔaa rɔ kumɛ dee yu ŋa̱c ɣöö ca bi tɔ̱ thim bä lelkɛ ca kɛ bi bo̱k kɛ riey ca kɛ bi lɛl di. Bäth dee yu ŋa̱c ɣöö mi kua ji̱ lɛ naŋ kä kun a rɔ̱ di lɛ declare nhiam wul a ri jɛn wuɔr ba declare again a i̱ ɣöö. How come? Di ŋu lɛl? Kɔn min go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɔn nuääri diaal tin kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nuäärä. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ nyuur ɛ puc. Ci bi ruac ni kɔn kä ci ɣän biɛl ca ma ɣöö bä ruac kä social media. Ɛ la ruac ɛn tämɛ kä social media kä la wa ruac. Kɛ telephone bä na thiec ɣöö kɔn nuääri tɛn i̱ la cɔp bä kɔn nuääri ŋu mi la plan kä kɔn. Kɛ ko̱r canɛ jɛ bä pär kɛ tëër baaŋ ɛ law law baaŋ. I̱ yɔm canɛ tɛɛr banɛ bi nyuur. Thilɛ kɔn plan kä ɣöö nɛmɛ mi lɛl kiɛ kum mi la ruac ɛ kɔn a gɛɛ nuääri mɛ kɛ caap nuääri nä ɛ caap nuääri kä nä ɛ ɣɔɔkiɛn kä nä ɛ detkiɛn kɛ man pɛlɛɛnikiɛn nɛ kä yɛrɛ mundiɛn kɛ dey. Ɣän lɛ ŋum banɛ lɛl kɔn nuääri. Wa yɛ ŋu nyuur kɛ kɔn nɔmɔ. Bi ja̱a̱ŋ a ruac nhiamdan gaar ɛ la wä guɛc kɛ kɔn lat kɛ kɔn la ni ti jiäk kä nak kɛ gaat kɔn kɛn män kɔn. Tɛɛr kɔn jɛ ko̱r kä thilɛ kɔn ɣöö nɛnɛ ŋu ban lɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kuɔn kum mi ca ku tɛr nɔ ɣöö tɛr kɛn ja̱a̱ŋ gɛn ja̱a̱ŋ mi tɛr kɛn yɛn nɔ a gɛn nuäär kɛn ja̱a̱ŋ kum dee kɔn a naŋ already. Whether thilɛ kɔn mec kɛ ti kɔn mec ti kɔn ni ŋut ti kɔn ŋuk kɛ mec kɔn yiɛth kɔn dee kɔn a juɔcni. Mi ca nɛy wi̱i̱ lupä dee kɔn territory dan dee kɔn rɔ gäk kɛ dee kɔn juɔc mi rɛ cuɔ̱ŋ wi̱ni bi nɛy cuɔ̱ŋ ala kɔn nuäärɛ. Message ɛmɛ ɛ message mi wëë kä yɛ wänɛ nɛ wuni kɔn. La̱tnɛ kɛ kɛ ŋɔa. Tɛ̈r ni jɛ ko̱r kä manɛ cär thi̱n. Ɣöö ŋu banɛ lɛl. Ko̱r ɛmɛ ŋu banɛ lɛl thi̱n ɔ 2026. Ɛmɛ ko̱r ɛmɛ 2026. Ɛŋu banɛ lɛl. Nyuɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱n kä car ni jɛ gɔaa. Message rɛw dee tɛ ca dee ruëëc mi naan jɛn bɛ wä kä tɛ̈t. Tɛ̈t bɛ wä kä yɛ. Puɔl Naŋ cɛ yɛ wä rɔ̱dhu. Mi kän yɛn ɛ ŋa̱c Puɔl Naŋ cɛ yɛ wä rɔ̱dhu. Doctor Okuny wä lär yɛ garkun. Tɛ̈t cakɛ wä rɔ̱dhu ɛ wur mi la cɔali Puɔl Naŋ. Puɔl Naŋ cɛ wen ɛnɛ special force cɛ ben in täämɛ ɛ jɛ ɛnɛ mɛ bɛ wä bɛ ko̱o̱t tɛr bi Agwelek special force Agwelek bɛ ben kɛ kui̱ mi. Mi ɣän kä rɔ liŋ jɛ mɔ gaarɛ ciɛ dɔ̱ŋ kuɛy ni arab mɔ ruac kɛ jɛ. Kä biaŋä jiök wanɛ mɛ yɛn nɛy ti kɔn tin te kä command section. Cɛ wee bi Agwelek, bi a special force bi ta Agwelek bɛ ben bä ba nööŋ. Ba clear rɛy nɔmɔ kɛ li̱w. Nɛmɛ kä yɛn tɛ̈t message mɛ bɛ wä wuni Agwelek dun nan a gui̱ni mɛ kɛlɛ muɔ̱ɔ̱ndun nan te yɛ kɛ Ja̱a̱ŋ Abilaŋ. Ja̱a̱ŋ Apadaŋ kɛn Ja̱a̱ŋ Abilaŋ dee kɔn guɛy ini mɛ kɛlɛ dun kɛ kɛ. Yiër nan wä yɛn ŋuɔ̱n ɛnɛ bia ben kui̱ yiër kui̱ mɛ bäkä Pangak kiɛ bäkä Ko̱r Puluth cu wä lɔw. A jɛn da̱k dhuaarun yɛn tɛ̈t. Cɛ bi gɔaa yɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Ɛ yɛ ca wä nyɔk kɛ kuuth kɛ nuääri gɛr wä bia cieŋ mundun gaŋ mundun tɛ̈r mundun mɔ pen kɛ yɛ ja̱a̱ŋɔ nak kɛ yɛ rɛydɛ. Kä Makal pen jɛ yɛ nak kɛ yɛ kɛ dup gööl wa yɛ nyɔk kɛ yuuth kɛ a gɛr nuääri wä bia yiëë kɛ nuääri. Message ɛmɛ a wä kä yɛ wuni ɛ warning cuɔr jɛ go̱o̱r wä bia nhɔk ruac mi ciek kɛn ɛmɔ. Cuɔ̱ŋ ni kɛ cuɔ̱ndun nyuɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱run guɛy ni ko̱run kɛ ja̱a̱ŋkun kɔn la mac kɛ mundun. Ɛ yɛ nak kä Makal kɔ la nak ni yɛ cia ja̱a̱ŋ näk la nak ni yɛ ɛ yɛ nak kä Makalun. Yɛ ca lɛl bä bi ni mun nuäärä mun nuäärä ni mɛ tɛkɛ mi kɛl. Nɛy tin kɔn go̱o̱r kɛ jɛ wen ɛnɛ ca wuɔr ya declare a gɛ nuäärä kä rɔɔdiɛn ɛ nɛy dun a tɛr. Thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n. Mi wä yɛn wä jiɛɛn wiaa yier nan ŋu. Lia̱a̱dan li̱w kɛ ji̱ Pangak wen lo̱k nɛy ɛ kɔn nuäär diaal thil nuäär mi nhɔk yɛ. Ëë cia yier ŋu cu yɛn gaat Pangak yɛn ɛ wenä. Thil ram mi nhɔk yɛ. Lakin mi wiaa wä kui̱c ba dee wä yɛn nyɔk kɛ luɔc bia ŋa̱c wä kɔn tëë wi̱i̱da ɛ wen ɛnɛ mëë ca lat kä Pangak.